Anhte ni hta e baptisma hkam ai shing n rai, hkalup hkam ai ngu ai hpa majaw anhte hkam ai. Baptisma hkam ai majaw anhte gaw Karai Kasang a kasha tai lu ai i? Shing n rai yang, Karai Kasang a kasha tai ai majaw baptisma hkam ai i? Baptisma hkam ai, hkalup hkam ai ngu anhte hpa baw lachyum a matu anhte galaw nga ai ta? Karai Kasang a mungga hta matut na rau sha n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga saw lachyum dat ai re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, dan shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta e, tutnawng e grin nga u ga. Dai ni kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw baptisma hkam ai lam, shing n rai hkalup hkam ai lam, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta e n-gun chyawm la ga. Baptisma hkam ai, Chyum laika hta baptisma hkam ai nga na tsun ai. Na hkalup hkam ai hte maren sha re, dai ni anhte chye na hka tsun ga yang gaw, hkalup hkam ai lam re. Yang gaw rai sa, yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte baptisma hkam ai ngu ai gaw hpa majaw anhte hkam ai. Dai ni nkau ni ndai hpe n chye na ni law law nga. Dai majaw ndai hpe anhte n re ai hku na chye na la taw ai ni law law nga ai. Yang gaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, baptisma hkam ai ngu ai a yaw shada lam mungga hta nga ai. Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai, hkang da ai, sharin da ai lam nga ai. Hpa majaw baptisma hkam ai ngu ai gaw, dai ni anhte hpe mungga hta anhte hpe sharin da ai nga ai. Yang gaw dai ni anhte law law shadu ai gaw, baptisma hkam yang she, hkalup hkam yang she anhte gaw hkye hkrang la lu ai. Hkalup n hkam ting-sang anhte gaw hkye hkrang la n lu, Karai Kasang a kasha n re ai ngu na chye na ni law law nga ai. Dai zawn sha, lam amyu myu hku na ndai lam hpe chye na taw ni law law nga ai. Dai yang gaw, dai ni anhte myit yu na matu gaw, baptisma hkam ai ngu ai hkalup hkam na she anhte Karai Kasang a kasha tai ai re ai kun? Shing n rai yang, Karai Kasang a kasha tai ai majaw anhte baptisma hkam ai, hkalup hkam ai re ai kun? Dai ni anhte ndai hpe chye na na matu ra ai. Yang gaw Chyum laika hta kaning nga tsun a ta? Marku laika daw kaba 16 kaji 16 hta e, kamsham nna baptisma hkam la ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. N kamsham ai wa chyawm gaw dawdan ai hkrum na ra ai. Dai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hta tsun ai, kamsham nna baptisma hkam la ai wa gaw, kamsham nna, dai majaw shawng nnan baptisma re n hkam shi yang, anhte chye na hka tsun nga yang, hkalup re n hkam shi yang, dai ni anhte gaw hpa baw shawng ra ai ta ngu shi, kamsham ai lam shawng ra. Kamsham ai lam ngu shi, anhte hpa baw hpe kam na ta ngu shi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw nye a matu hpa baw galaw ya ai ta ngu hpe anhte nambat langai chye na na kamsham na ra. Dai ni anhte si jang gara de du na re ai ngu hpe pyi n chye taw ai prat hta, hkalup hkam timung anhte hkye hkrang la lu ai n re ai. Dai majaw baptisma hkam ai gaw kamsham ai ni hkam ai re. Kamsham nna baptisma hkam la ai wa gaw, kamsham nna baptisma hkam la ai, dai ni na matu re ai. Dai majaw nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu ngu na hkap la kamsham sai. Ga mi hku na tsun yang gaw, baptisma hkam la na nga ai wa, Madu Yesu Hkristu gaw kadai re ai, Madu Yesu Hkristu gaw nye a matu hpa baw galaw ya ai ngu ai hpe, nambat langai anhte chye na nna, ndai hpe kamsham ai wa, hkye hkrang la lu ai wa she, hpa baw di na matu ta ngu shi hkalup hkam la na, baptisma hkam la na matu re. N kamsham ai wa chyawm gaw dawdan ai hkrum na ra ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe n kamsham ai sha baptisma hkam la ai rai yang, ndai wa gaw hpa baw hkrum na ta ngu shi dawdan ai hkrum na, ari hkrum na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta chye na ra na, Madu Yesu Hkristu baptisma hkam ai gaw, hpa majaw hkam ai ta ngu shaloi, Karai Kasang a kasha re ai ngu ai sakse re. Dai gaw dai ni anhte mung baptisma hkam ai ngu ai gaw, dai ni kaw na gaw anhte Karai Kasang a kasha rai ni ai, ngai gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham ni ai. Satan a man, shinggyim masha a man, Karai Kasang a man, lamu kasa ni a man hta, dai ni kaw na gaw ngai gaw Yesu Hkristu a majaw Karai Kasang a kasha rai ni ai, hkye hkrang la lu ni ai, Satan hte n seng sai ngu ai hpe n dau ai, shaleng ai sakse lam re. Karai Kasang a kasha re ai sakse hpe madun ai re. Dai gaw, Karai Kasang a kasha tai na matu hkalup hkam ai n re, baptisma hkam ai n re ai, Karai Kasang a kasha rai sai nga ai ni, hkye hkrang la lu sai nga ai wa hkam ai re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte gaw hkalup n hkam jang, baptisma n hkam jang, sumsing hte n du na zawn shadu ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham ai rai yang, baptisma gade mi hkam hkam, dai ni anhte sumsing de du na lam n nga ai. Mi sha tsun sai, baptisma hkam ai, hkalup hkam ai ngu ai gaw, Karai Kasang a kasha rai sai, sumsing kasha rai sai ngu ai sakse maka kumla langai mi re, sakse madun ai lam she re. Ndai gaw anhte hpe hkye la ai n re, hkye la hkrum sai ni a galaw ai magam bungli re ai. Baptisma hkam ai ngu gaw lup ai rai nga. Dai gaw dai ni anhte hka hta lup ai kumla gaw hpa ta ngu she, ngai gaw Yesu Hkristu hte rau si hkam nna makoi mayang hkrum sai wa re. Hka kaw na bai anhte brawn rai na le wa gaw hpa ta? Ngai si mat ai rai timung, Yesu Hkristu hte rau ngai gaw bai hkrung ai wa re, ngu ai hpe sakse madun ai re. Dai gaw, mungga hta tsun ai, kamsham nna baptisma hkam la ai wa, hkye hkrang la ai hkrum na re. N kamsham ai sha hkam la ai wa rai yang gaw, ari hkrum na. Dai majaw, ndai baptisma hkam na lam hpe gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan nan mung anhte hpe hkang da ai lam nga. Dai gaw, gara kaw mu lu ai ta ngu shaloi, Mahte laika daw kaba 28 kaji 19 kaw anhte madat yu ga, dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ndai gaw anhte madung anhte myit dum ra na gaw hpa ta ngu shaloi, dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, sape tai ngut ai wa she, abaw rai, hkalup hkam ai, baptisma hkam ai re. Sape n tai ai, hkye hkrang la n lu ai, Karai Kasang a kasha n re ai wa hpe baptisma jaw na matu ahkang n jaw da ai. Dai majaw, dai ni anhte baptisma jaw na, shing n rai hkalup jaw na nga jang, nambat langai dai ni anhte hkalup jaw na, anhte baptisma jaw na masha wa, hkye hkrang la ai lu sai i? Hkye hkrang la hkrum ai wa rai sai i? Mungga chye na ai wa, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkawn hkrang chye na nna kamsham ai wa rai nga ai i? Sape tai sai i? Sumsing kasha rai sai i? Ndai hpe dai ni anhte nambat langai madung da ra ai. Dai majaw, mungga hta Yesu tsun ai baw hta, pru sa nna da masha amyu baw shagu hpe sape shatai na, nambat langai baw shawng galaw ta ngu shaloi gaw sape shatai ai. Sape shatai ai ngu gaw sape madang rai sai i, hkye hkrang la lu sai Karai Kasang a kasha rai sai. Ndai ni hpe she abaw jaw na ta nga shaloi, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta baptisma jaw mu. Baptisma jaw na matu, kaning re hpe jaw na i ngu shaloi, sape tai sai ni hpe jaw na matu re. Hkye hkrang la lu sai ni, Karai Kasang a kasha majing ajet rai sai ni hpe jaw ai re, sakse re ndai gaw. N kamsham ai ni na matu n re. Nang n kamsham ai rai yang, gade ram ma hpunglip yang hpunglip u ga, gade ram ma anhte jaw yang jaw, lapri yang lapri, hpunglip yang hpunglip, Madu Yesu Hkristu hpe n kamsham ai, n hkap la ai rai yang, anhte a galaw ai lam mahkra dawdan ai hkrum na, kaman lila sha re. Dai majaw madung gaw dai ni anhte hkalup jaw ai, baptisma jaw ai gaw maka kumla re. Hpa hpe kumla madun ai ta ngu shaloi, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hte rau si hkam sai, makoi mayang hkrum sai, makoi mayang hkrum ai kaw na masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai, ngu ai hpe e, dai ni anhte gaw mu lu ai hku na baptisma jaw ai maka kumla hte anhte lang ai re. Dai majaw, baptisma jaw ai ngu gaw, kamsham sai ni a matu re. Hpung masha tai shagu hkye hkrang la lu ai n re ai, hpung masha tai taw nna hkye hkrang la n lu shi ai, mungga n chye na shi ni grai naw nga ai. Ndai ni hpe anhte baptisma jaw na ahkang n nga ai. Shanhte kaja wa mungga chye na na hkawn hkrang nna hkye hkrang la lu sai, mungga hpe chye na sai. Madu Yesu Hkristu gaw nye a hkye hkrang la Madu re, ngai hpe hkye la ngut sai, ngai gaw dai ni kaw na Madu Yesu a marang hta sumsing kasha Karai Kasha rai ni ai, ngu ai hpe chye na hkawn hkrang let hkap la kamsham sai, hkye hkrang la lu sai wa hpe baptisma jaw na matu re. Dai gaw kasa Pawlu mung baptisma hkam la ai. Dai gaw kasa Pawlu gaw, ya na anhte ga hte tsun ga yang, ngai galoi mung tsun ai, shi Buddha n re ai, Hparishe amyu re ai, Karai Kasang hpe chye ai amyu re ai, rai timung, shi Madu Yesu Hkristu hpe n hkap la ai, n kamsham ai, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe shi n lu shi ai, ndai aten hta shi masha sat ai, Hkristan ni hpe zingri ai wa re. Dai gaw, Kasa laika daw kaba 9 kaw du wa ai shaloi gaw, shi Hkristan ni hpe zingri na matu, dai ni dai Damasku mare de shi sa wa ai hkrun lam gaw Yesu hte hkrum mat ai. Kadu nai hku tsun ga yang gaw, Yesu hte hkrum nna shi myi n mu mat ai. Madu e, nang kadai rai n ta? Ngai gaw nang zingri ai Yesu re, ngu na shi hpe tsun ai. Ngu mi gaw, ndai aten hta asan tsun ga yang, shi Karai Kasang a chyeju hpe chye na mat ai, Madu Yesu Hkristu a chyeju tara hpe shi hkawn hkrang chye na mat ai, ndai aten gaw. Shi myi n mu mat ai, dai aten hta shi Karai Kasang a tsawra myit hpe, Madu Yesu Hkristu gaw kadai re ngu hpe shi asan sha chye na mat ai, ndai aten hta. Dai shi chye na mat ai shaloi she shi hpe myi bai shamu ya. Dai hpang e she Karai Kasang gaw Anani ngu ai sape langai mi hpe shi shaga nna, Shawlu hpe yu wa hpyi ya shangun ai. Dai aten hta Anani mung shi hkrit tsang ai lam ni law law nga rai timung, Karai Kasang shangun ai majaw shi sa ai. Daw kaji 17, 18 kaw anhte du wa shaloi, Anani gaw Shawlu, Pawlu re n rai shi ai Shawlu a prat hta, Anani dai kaw du mat wa ai, Shawlu hpe shi tsun ai, akyu hpyi ya ai. Dai shaloi na daw kaji 18 hpe htim yu ai. Shawlu a myi hta na asep zawn re ai alawan gaw hkrat mat nna, shi myi bai mu lu ai. Shaloi shi rawt nna, baptisma hkam la wu ai. Dai majaw, kasa Pawlu, Shawlu ngu ai prat hta, shi hkye hkrang la ai chyeju hpe n chye na shi ai prat hta Hkristan ni hpe zingri ai. Rai timung, dai Madu Yesu Hkristu galaw ya ai, anhte hpe hkye la sai ngu ai, hkye hkrang la ai chyeju dai hpe shi chye na mat ai shani kaw na, shi hpa baw di ai ta nga shaloi, kalang ta baptisma hkam la ai. Hkye hkrang la lu ai shani kaw na she marai, baptisma hkam la na dai shani kaw na shi, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe shi hkaw tsun sakse hkam hkawm ai, sasana galaw mat wa ai. Dai gaw dai ni, n-gun jaw mi ai shadum jahprang de tsun mayu hpa ta ngu shi, baptisma hkam ai lam, n kam mi hku na tsun yang, anhte hkalup hkam ai lam gaw, n kam n sham ai ni a matu n re, kamsham sai, Karai Kasang a kasha ajet ni, Karai Kasang a kasha rai sai dai ni kaw na gaw, ngai gaw Satan hte n seng sai, Karai Kasang hte seng sai re, ngai gaw Karai Kasang a kasha rai ni ai, ngu ai hpe, tinang nan hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la nna, tinang nan hkam la yin la let, Karai Kasang a kasha rai sai, ngu ai hpe baptisma hkam ai hte anhte sakse madun ai n dau ai lam re. Dai gaw Madu Yesu Hkristu mung shi Karai Kasang a kasha re ai sakse hpe shi ya gaw rai, baptisma hkam ai, hkalup hkam ai hku na shi anhte hpe sakse madun ai lam langai mi re. Dai majaw, dai ni anhte gara hku chye na ta? Baptisma hkam ai ngu gaw, baptisma hkam na, hkalup hkam na, hkye hkrang la lu ai n re. Hkye hkrang la lu sai ni, baptisma hkam ai, shing n rai, hkalup hkam ai re, ngu hpe e, dai ni ngai hku na mungga hte garan kachyan let n-gun jaw shadum jahprang dat nngai re. Hkam la na la lu sai yawng hkra hte ntsa hta, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna chye na hkawn hkrang shangun u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai.